Ламазехь дуккха а суннаташ ду. Царех ду маттаца дош аларца долу суннаташ, дегӀан меженашца кхочушдан деза суннаташ. Ламазехь маттаца дош аларца долу суннаташех ду ламаз дӀадехкарна «Аллаху акбар» аьллачул тӀаьхьа «Ал-истифтахь» олуш долу доӀа дешар. Оцу доӀан гӀараяьлла йолчу кепашех цхьаъ ю: «سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك». Хьалхарчу ракаӀатехь Фатихьат деша волавалале дагахь «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар. Дагахь «بسم الله الرحمن الرحيم» алар Фатихьат деша волавалале массо а ракаӀатехь. Фатихьат дешна ваьлча «Амин» алар. Фатихьат дешначул тӀаьхьа сурат дешар. Ӏуьйра ламазехь маьркӀажа, пхуьйрий хьалхара шина ракаӀатехь а Фатихьат хезаш дешар имам волчо. Дисина долчу массо а хьолехь шена цхьанна хезаш дешар. РукуӀехь цхьаннал сов «سبحان ربي العظيم» алар. Сужудехь цхьаннел сов «سبحان ربي الأعلى» алар. Шина сужуд юккъехь охьахиъча доьшуш долу доӀа «رب اغفر لي» дешнел алсам дешар. Эттахьаг дешарехь элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, салават диллар окху дешнашца: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد». ДегӀан меженашца кхочушдан деза суннаташех ду: ши куьг хьалаайдар, «Аллаху акбар» аьлла, ламаз доьхкуш, рукуӀе воьдуш, рукуӀера хьалавеача, хьалхара эттахьаг дешна ваьлла хьалахӀуттуш хенахь а. Аьтту куьг аьрру куьйгана тӀехула диллар лаьтташ хенахь. Сужуд дечу метте хьажар. Шен шина когана юккъехь херо йитар хоьттина лаьтташ хенахь. РукуӀе вахча, шен шина куьйгаца кога голаш схьалацарна гергахь пӀелгаш хердина хилар, букъ, корта а нис хилар. Сужуде вахча, шен ши куьг къилбехьа дирзина долуш, пӀелгаш хердина доцуш охьадиллар, кога голаш дӀасахеръяр, гай настарш тӀера хьалаайдар, настарш кога тӀера айина хилар. Ши пхьарс дегӀана тӀе летта боцуш, жимма дӀасабахийтина хилар, кога пӀелгаш къилбехьа дирзина хилар. Шина сужуд юккъехь хьалхара эттахьаг дешарехь а аьтту ког иштта дӀа а хӀоттийна, аьрру ког охьа а биллина, оцу аьрру кога тӀе охьахаар. Иштта охьахаарах ифтираш олу. ТӀаьхьара эттахьаг дешарна охьахаар окху суртан тӀехь гуш ма-хиллара, аьтту ког иштта дӀа а хӀоттийна, аьрру ког аьтту ког бухахула аьтту агӀор ара а баьккхина, лаьтта охьахаар. Шина сужуд юккъехь охьахиъча, шен ши куьг кога голаш тӀе диллар, пӀелгаш хердина доцуш, иштта. Иштта эттахьаг доьшуш хенахь а аьтту куьг доцург, ткъа аьтту куьг эттахьаг доьшуш сурт тӀехь гуш ма-хиллара охьадуьллур ду. Ламаз дӀадерзош салам даларна гергахь аьтту а, аьрру а агӀор дӀасаверзар. Ша лелош долчу суннаташех цхьаъ дицделла дисинчунна суннат ду и дицдаларна сужуд дар. Ткъа ца деш дитахь хӀара сужуд, хӀумма а дац цунна. Цуьнан ламаз нийса а ду. Ламаз духуш дац, суннаташех дерг ца деш дисча я хуушехь дитча а, делахь, дерриг а суннаташ лардарна тӀехь сутара хила веза. Делан Элчано аьлла: «Шайна ас ламаз деш ма-гарра, де аша а ламаз».